Pamilya kan Bicolano OFW na yaon pa sa Afghanistan ngunyan, hagad na matabangan makapulian sa indang ama sa tao kan kariribukan sa lugar. Yan ang tinutukan live ni Charm Rahiles. Charm? Rain pamilya kan Bicolano OFW na nasa nasyong Afghanistan. Hagad ngunya na matabangang mapapulian sa indang padangat sa buhay. Embahada kan Pilipinas mayo pasubuot simbag sa indang pangapudan. Ngayon, agad-agad yung aming papa tsaka yung kanyang mga kasamaan doon na kapwa Pilipino. Sana po, hindi na po patagalin pa na kung ano man ang bigyan agad ng aksyon. Iniyan pangapodan ngunyan ni Tresha de los Santos, aki kan Bicolano overseas Filipino worker na si Pablo de los Santos Jr. na presenting nasa nasyong Afghanistan asin kabale sa mga Pinoy na apektado kan kariribukan sa lugar huli sa pananakop kan Taliban group. Sigun kay Tresha, dainin damali kaya na dai maghandal sa seguridad kan ama na sarong project engineer sa lugar. Talagang delikado sila doon kasi lalong-lalo na si Papa, hawak siya ng US Embassy doon. Ang target ng mga Taliban doon, yung mga hawak ng mga US Embassy. Lalo na kaya agad-agad silang umalis doon sa company nila kasi sabi sa amin ni Papa, talagang papasukin yun ng Taliban, yung company pinapasukan niya. Sigun kay Tresha, labiduwang semana na subuot poon kan maghagad sindanin tabang sa Philippine Embassy sa lugar, alagad hasta ngunyan, mayo pa ning ginigibong aksyon para makapuli an sa indang ama asin mga kaibanan kaining Pinoy. Sobrang takot po kami kasi hindi yun biro-biro. Lalong-lalo na naririnig nila yung bomba. At marami nang namamatay doon. Marurunduman na enot ng pikserto ni Joseph Glenn Gumpal, presidente kan Filipino community sa lugar na daiman sindapig papabayaan kan embahada kan Pilipinas. Asin igwan ang nakatala ang repatriation flights. Ang registered for repatriation is 78. Originally, ang update namin dito, number ng Pilipino is 173. However, yung unang umalis na by on contingency plan of their company, which is the BAE US Embassy Compound, ang unang umalis is 32. Nagpunta ng via Qatar. They were flown to Qatar via C-130 military flight. At yung iba naman ay may mga umalis na papuntang nandun na sila nasa Armenia. Alagad sigun man kay Pablo. Sa proseso ni Kayan, 2 weeks ago pa, dahil member ako kang SPA, board of director ako ang SPA, aram ko ang lakaw, aram ko ang process, biluman. Mga nagtataong number na mga papahali, puro lang yung haka-haka nila para may maisibag sila dyan sa Pilipinas. Pero sa totoo, mayo pa. Sa ibong kainipig, syarto man kan Owa Bicol, nabukas sindang magtabang sa mga Bicolano na yaon sa nasambit na nasyon. Open po ang line, ang communication line namin sa aming OWA Central Office, pati po sa Polo offices para po kung ano't ano man, may Bicolano OFWs tayo na nangangailangan ng tulong sa pagpapauwi, tutulong po ang OWA Bicol. So pagdating po nila dito, nakahanda po kami sa mga programa at assistance na nakalaan po sa mga bumabalik na mga OFWs. Sa ibong kainipadagos man ang paglaom kan mga Pilipino sa lugar na sindatulos maripatriate kan gobyerno, nganing dai na madamay pa sa kariribukan sa lugar. Charm, kumusta ang reaksyon kan sa tuyong mga kababayan sa Afghanistan matapos si anunsyo kan gobyerno nasyonal na maako ang Pilipinas ning Afghan refugees? Rain katakod kaini dai napugulan kan Bicolano OFW na si De Los Santos na questionin ang naging pahayag kan gobyerno nasyonal. Dai kaya subuot makatarungan na matawang tabang ang Afghanistan asylum seekers kun sinda mismong mga Pilipino dai man matabangan kan sa diring gobyerno. Rain? Jos Mabalos, Charm.